Stations of the Cross, stations of our life, ding istasyun ning bie tamu. Balang Biyernes atin ta pung istasyun ning krus keng mialiwang dake ning kekatang parokya. Megumpisa tamu karin king DECA, Our Lady of Lourdes Community. Kaybat king Margot, karin king San Antonio de Padua Chapel. Karin ing meging misa tamu. Anggang dinurut tamu kareng mialiwang bisitas at puruk balang Biyernes, gatpanapun anggang magmisa tamung alas 6. Nanding abak alas 5 ning ganing aldo. Maranun tamung minta karin king DECA para umpisan taya ing istasyun ning krus. Metung ya kareng makaba istasyun ning krus ing Biyernes Santo. Nung e ku magkamali, lagpas yang 7 kilometro. Apisip-isip ku, ing bie tamu balamu istasyun na naman ning krus. Ating mialiwang ukdu, mialiwang kuwentu, mialiwang sitwasyun a daralanan tamu. Ating panaun kailangan tang tuknang at makiramdam king amanu ning Ginu. Atin mu namang oras kailangan tang manalangin. Ganakan ing kekatang kabilian. Nung lalu yu balamu keng bie yu, keng mialiwang ukdu ning bie yu, mialiwa ing imbitasyun ning amanu ning Dios kekatang ngan. Kare sigurung magaral, panalangin da, mipasar la king karelang pagaralan. O kaya karelang pamakiabe, potang atin lang problema kareng kaluguran, siguru panalangin dang salese ing karelang relasyun. Kareng talasawa, king ukdung ita, panalangin da sana, maging yang magrasya ing karelang kasal. At magumpisa la kareng anak dang alang kasasagkulan. O kareng aliwa naman, manalangin la, manakit la sanang obra. O pagumpisan da ing karelang kabiayan. Potang daragul la reng anak, panalangin da naman, dagul la sang masalese anggang mayari la. In every station of our life, our prayers and the Word of God would challenge us always to reflect in our situation. If you look back, marami na rin ang ating naranasan. Marami na rin yung ating panalangin na kung titignan mo, sinagot naman ng Diyos sa kanyang panahon, sa kanyang paraan. Pot atin kekayung mesakit, kalupa ku, ngetang atyu ku ospital, ing panalangin ku mu, sana milual kung mabie keng ospital a iti. O pota ikayu man, mesakit kayu, panalangin yung mipaldan kayu. O pota ating panaun, reng anak yu, migkasakit ko keng pamakiabe da kekayu, panalangin yu, sana ang aking mga anak ay magkaroon ng magandang kinabukasan. Ing bie tamu, balamu istasyun ne ning krus. Mialiwang kuwentu, mialiwang sitwasyun, a different scenario. And yet, you know, we have to go on listening and praying. Sana, king bie tamu, babalikan taya ing kekatang pamanalangin, pamakiramdam king amanu ning Dios. King kekatang pamanyimba, atin tang misa keti aldo-aldo, atin tang misa neng Domingo. Pwede tang manalangin king bale tamu. Pwede tang makiramdam king amanu ning Ginu. Basan ye ing amanu ning Ginu. Dapot mu naman, king istasyun, apansin yu, agyang makaba ing lekaran tamu, magit yang 7 kilometro. Sabi da pin, more than 10,000 steps ya. Pero e naman tuloy-tuloy. Aku, misadsad ku, uling ating panaun, tutuknang tamu. Siguru nung alang 14 a istasyun, pota, e ku man misadsad. Literally. King bie tamu, kailangan tutuknang tamu. King bie tamu, agyang isipan yung masikan kayu, kailangan yung magreserbang sikanan. Kailangan yung kapaynawan. Kailangan yung tuknangan pa ing gagawan yu. ba ko mipainawa. Aku pin pu, bandang 7 station, gagalgal no reng bitis ku. In fact, masakit ya pu ing bitis ku. E ku man isipan, misadsad ku. Pero inisip ku, susunud atin pang istasyun. Pwede kung makiramdam, pwede keng tuknang, pwede kung manalangin, at pwede kung talakad pasibayu. At ing kekatang pamaglakbe, apansin yu, e tamu magdili-dili. When we pray and we go through the stations of the cross, we are together in this. Abe-abe tang dadalan kareng istasyun a ren. Ala naman mung deng aliwa, binawas da la. E pu pwede ita. O reng aliwa, siguru deng aliwa, deng hari. Pero keng tutu, we are never alone. Balu yu pu at misadsad ku keng kanakung kekatang istasyon. Uling dakal la ring meging Simon Cireneo king bie ku. Ating memie luklukan. Ating memie danum. Ating migpaparab karetang, balu yu pu retang bayung pamepe ngening di kuryente, di baterya. Yan. Atin pung memie candy para itang sugar ku e mibaba. Ating makiabe kanakung papayungan da ku, agyang marine kung papayungan da ku. At potang magumpisa na, uling masakit la reng bitis ku, susopan da kung talakad. Isipan ku, makanyan mu naman keng bie. Potang tutuknang tamu, e ta maibug mitalakad. Potang masakit o masakit. Potang mabayat at mapagal tana. O isipan tamung pota, e ta man misadsad. Tandanan yu, atin tang kayabe. Neng kai misan e tamung e sosopan, misan e tamung e mangyad saup. We were used to be doing on things alone or you're independent. Pero datang panahun kailangan tang tanggapan. Kailangan tamu ing balang metung. It's quite humiliating na balamu marine kang pasaup, pero kailangan. Nandin pung abak, ampo kareng mingalabasan a Biyernes Santo ng abe-abe tamu. Apansin ku, bali pu, at misadsad ku, king istasyun ning bie, king istasyun ning krus. Uling amanu ning Ginu, ning panalangin, ating tau sinaup kanaku. Siguru king bie, pigunaman tamu, makanyan ya naman. Manalangin tamu, makiramdam tamu. E mu itang kabutang susulung nang susulung. Pota mawala tamu. O pota sumuku tana. O pota mepagal tamu. O milako ta gana. O milako ta direksyun. Deng aliwa, melili la. At kailangan tamu ing saup da reng aliwa. Mipakirut ku nandin kayabe taya i Maylin Anunciacion, atyu ya pu nandin. Dong makatuki ya mu pu kesa ken, pero atyu ya, itang talu ing istasyun, tinipa ya pu. Balu yu pu ing dela na nang Maylin, pangadi taya keng misa tamu, kekatang treasurer keng PPC. Mika abdominal aneurysm ya pu. Delikadu pu ita. Itang metung a gobernador, kayagnan ne keng heart center, gobernador ne pu yan. E ne ikuang mebie, e ne ikuang miligtas, e na alagpusan. Dapot i Maylin, mag-Christmas party ta pa mu kanita, December 24, 27. Minuna de la AUF. Bala da masakit ya dungus. Uling talagang masakit ya dungus. Yang uluan da itang dungus. Kaybat, the next day, they realize, through another test, ing palang pusu na, yan talagang masakit. Aliwa itang dungus. At sinabi da keng AUF, December 27, alalu reng doktor. Makabakasyun la, Pasku. Alang available a doktor. Mayap na mu, pedala de king heart center. At king heart center, agad-agad, agyang dakal la reng makapila, sinalang de king operasyun a maselan na maselan, magastus at mal. E ya pu magdili-dili kanita. Siyempre, atsu ing pamilya na, kamag-anak na at kaluguran. Isipan ku naman, nung ika ing dili king bie mu, palage ku e manalagpusan ing dadalanan tamu. Kailangan tang tanggapan, datang keng bie tamu, kailangan meng iduang ing gamat mu para pasaup ka. I Jesus e ne man kilala ita sinaup kaya. I Simon ing Cireneo, Cyrene. He did not even know this man. He was employed by the soldiers. Pero e magdang isip, sinopan ne. Neng kaya pansin yu, atin tang kilala o atin tang e kilala, sasaup la kekatamu keng mialiwang palalan. Salamat king Dios. Kekayu siguru, atin mu namang karanasan a makanyan. Ganakan ta pu iti mitmung kapasalamatan. Atyu ta keti uli ning grasya ning Dios. Our life is like the stations of the cross. Or maybe we can say, stations of our life. Ing istasyun ning dalan ning bie tamu. In the 14th century, historically, karin ya pu megumpisa ing Station of the Cross. Balamu pilgrimage ya pu. Pupunta la kareng mialiwang lugar, a nung nu ya i Jesus, delanan na ing Kalbaryo. At deng tau dadalanan de ita, pupuntalan de, dadaywan de. Ing aus da, Via Dolorosa, the way of sorrow. Ing dalan ning lungkut. That is the old format. Ing pekatauling istasyun kanita, itang Station of the Cross, ing pekatauling Station of the Cross, yapin ya pu itang Jesus was laid in the tomb. Kanitang Jesus libing de keng kayang kutkutan. Dapot nung lawen ye pu ing kekatang pisamban, ampo reng bayung pisamban, lawen ye pu itang pekadulu keta. Ala ne man ing krus ken, lawen ye pu. Ita pung tauling istasyun. Nung atin, akakit ye pu, i Jesus, sinubli yang mebie. Jesus rises from the dead. Ing aus da kanini, ali ne Via Dolorosa, o ing dalan ning kalungkutan, or the way of sorrow. Ing aus da keni ngeni, Via Lucis, the way of light. Ing dalan ning sala, ing pamaisubli nang bie Kristu king kayang kamatayan keng krus. Mamie pag-asa kekatamu. Ninu pu kekayu ing daralan kasakitan ngeni? Ninu pu kekayu ing ating mabayat a suliranin? Sino po sa atin, kung minsan di mo man alam paano tayo makakaraos sa ating kalagayan araw-araw? Marahil marami din nagdarasal na sana malagpasan natin ang ating mga hinaharap na pagsubok. Sometimes you do not even know how you can be able to go beyond this. And yet always believe the way of the cross is fulfilled in the resurrection of the Lord. Ngana pin Pope Francis ngening 2025, Jubilee Year, Pilgrims of Hope. Maglakbe tamu keng mialiwang istasyun ning bie tamu, keng mialiwang ukdu ning bie tamu, mitmung pag-asa, mitmung kapanayan, mitmung sikanan a lub king kasalpantayanan. Ninu pu kekayu ing sasake bus? Kanitang seminarista ku, madalas ke pung sasake bus. Potang mag-aral ke Manila, atin ke seminar Manila, mumuli ke San Fernando. Ong yan tang bayu kumpare, ini kaya magbus kung ta-Tagaytay o king Manila. Apansin ku pu, ing pekatauli nang sake ning bus, aus da terminal. Ne pu? Miras na ko pu keng terminal ning bus, deng bus terminal. Nyari mu pu, ibat ka Pasay, muli ka Pampanga. Deng banda keni Angeles, menasa ing maragul a terminal keni, itang keng Dau. Ing maragul a terminal San Fernando, itang keng Dolores. Tuknang ya karin ing bus. At potang atyu na ka keng terminal, agyang mamang ka chicharon. O kaya mamang ka ketang titinda da keng puto seko, nanu titinda da keng bus. Kailangan mu nang tutuknangan kekang kakanan kasi miras na keng terminal e, yari na. O kaya, kanitang estudyante ku, anak ku asuelu, makapanalbe ka sine, libre, keng bus. Manalbe ka sine, maka-aircon ya, mamang ka. Ating sine keng bus. Abe ku, makalibre ka sine. O neng sakit na nita, pangamiras na ka keng terminal, agyang e pa yari sine, agyang atyu na ketang alus mayari neng labanan. Kailangan na kang tipa, anak ka kasakit a lub. E me ikit itang ending. You have to go down. Yari na. Atyu na ka keng terminal. O kaya, atin kang akilala, atin kang kayabe keng pamaglakbe mu, mipagkwentu kayu. Akilala me, atyu na ku keng terminal. Kailangan yu nang arian ing kwentuan yu. Tipa na kayu. Agyang bisa kang manatili, yari na itang pamaglakbe keng bus a ita. Neng kaya nga salitang terminal, gagamitan tayu keng bie tamu. Terminal ning kabilyan, ala na. Angga na ku keni. Ala na kung pag-asa. Hanggang dito na lang ako. I'm a terminal phase of my life. Miras na pu kekayu ita? Itang alus maybug na kong sumuko. Kanaku pu, ikumpisal ku kekayu, I have to confess. Neng tang atyu ta ketang seven station, anggang eight ampong nine, makaba la pu reta banda keni. Maybug ku pung sumuko. Atin ku pin kayabeng maglakad ngana, "Among, agyu mu pa. Isake da na kasaken na yan." It was quite tempting. Kanyaman itang imbitasyun na, "Among, nung e mu na yagyu, sake da ka kening saken. Baka nita muna na ka." Aliwa tang muna na kang mete na ka na limun, muna na kang yatad a keng sabat. Tabalu, pero sabi ku keng sarili ku, agyang masakit ku bitis, ampong mapagal na ku. Uling me-atake na ku, paralitiku ku pu bandang wanan. Sabian ku, agyu ku pa. E ku balu nung kanu menibatan ita. Pero bayu pa megumpisa ing istasyun, tinggap ku na keng pilubluban ku, arian ku iti agyang nang malyari. From the very beginning, I already determined that I will finish this way of the cross, the way of life. Agyang masakit. Bali pu, ing terminal, it's not the end. Deng terminal keng bus, aliwa pu ing tauli ta. It is not yet finished. Len yu man pu, potang tipa ko keng bus, madakal la reng manayang aliwang saken. Tandanan yu, alang makatuknang keng terminal. Nobody stays in the terminal. Agyang detang magtinda karin. Agyang deng driver, agyang deng janitor. Muli la't muli mu rin. The terminal phase is only a place where you are deciding on the next ride. Keng tutu, terminal ya wa, ating mepupus wa, ating meyari wa, pero ating pa susunud a saken, manaya keka. Len yu man, pota sake kang bus. Nung mumuli ka Mabalacat, menasa ating manayang jeep keka. Nung mumuli ka Kilub Angeles, menasa pota ating dadakit keka. Ating manaya keka, ating ka papupuntalan. Ing istasyun ning krus, wa, i Kristu mipaku ya, mete ya, milibing ya. Pero ating manayang pamanyubling mebie. Ating manayang bayung bie, lagpus king dati nang bie. Iti sana ing kekatang imbitasyun at mayap a balita. When you're beginning to lose hope, remember Romans 5, chapter 5, verse 5. Hope does not disappoint. E ka masira lub potang atin kang pag-asa king bie. Baka meron tayong kilala o may kaibigan tayo o tayo mismo nawawalan ng pag-asa. Gusto nang sumuko, napapagod na. Sagad na sagad na e. Mapagal na. E ku na agyu. But with time to play, to pray, to listen, and to rest, people of our loved ones and even people we do not know assisting us. Tatalakad na katang pasibayu. Palage ku pu, maniwala ku, alagpusan tamu reng istasyun tang dadalanan aldo-aldo. miras tamu king paintungulan ning Dios king bie alang angga. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Talakad tamu pu.